اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم وعلى آله وصحبه وزوجته وأصحابه الكرام وإلى روحه الشيخ محمد بن عبد الله بن الأرباوي ثم إلى أبوي مشايخنا والدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim, tadhakkura wat-tadhkir, naf'ul intifa' wal istifadah. Wal hassa 'ala at-tamassuki bi kitabillah was sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda. Ibtigha'a li mardatillah wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kita diperkenankan untuk hadir di dalam majlis ilmu agama Allah. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di dalam majlis ini, Allah Subhanahu wa taala senantiasa memandang kita dengan pandangan kasih sayangnya. Allah curahkan rahmat dan barakahnya. Allah ampunkan segala dosa dan kesalahan kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan daripada ta'lim kita, yakni hadis ke-36. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumi fid dharain. Amin. An Abi Mahdhurah
anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam 'allamahu al-azan 19 kalimatan wal iqamata 17 kalimatan. Diriwayatkan daripada Abi Mahdurah, yakni sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kalimat azan dan iqamah ketika berjumpa sesudah daripada perang Hunain. Beliau menyampaikan kepada kita, yakni sampai kabar kepada kita, anak Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam 'allamahul azan 19 kalimat. Nabi mengajarkan kalimat azan itu 19 kalimat, 19 kalimat. Wa iqamah dan qamat 17 kalimat, yakni 17 kalimat. Sebagaimana yang pernah kita sampaikan, sebagaimana yang sudah kita sampaikan pada pertemuan yang telah lalu, hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang perkara azan itu ada yang diriwayatkan daripada sahabat Nabi Abdullah bin Zaid. Beliau bermimpi tentang azan. Yang kedua diriwayatkan daripada sahabat, yakni Abi Mahdurah, yang diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kalimat azan. Dengan sebab dua riwayat yang berbeda, maka muncullah daripada beberapa pendapat di kalangan ulama. Yang pertama yang kita sampaikan, ada azan itu dengan 15 kalimat. Yang kedua, ada azan itu dengan 17 kalimat. Dan yang ketiga, yakni ada azan itu 19 kalimat. Sudah kita jelaskan. Yang kita jelaskan di sini sambungannya adalah wa iqamata 17 kalimatan. Iqamah itu jesidin ada 17 kalimat. Nah, di sini di kalangan para ulama juga berbeda pendapat tentang kalimat iqamah ini. Yang pertama, menurut mazhab al-Imam Malik, iqamah itu ada 10 kalimat. Kemudian lagi menurut daripada mazhab Imam Syafi'i itu ada 11 kalimat. Menurut daripada mazhab Imam Abu Hanifah itu ada 17 kalimat sesuai di dalam hadis Abi yang diriwayatkan oleh Abi Mahdurah. Nah, kayak apa bunyinya daripada 10 kalimat? Nah, yakni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dua sudah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tiga. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Empat. Hayya 'alas shalah. Lima. Hayya 'alal falah. Enam. Qad qamatis shalah. Tujuh. Allahu Akbar, Allahu La ilaha illallah. Ini 10 menurut mazhab Imam Malik. Menurut mazhab Imam Syafi'i ada 11. Mana 11 bunyinya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Masih apa adalah hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qama
Imam Abu Hanifah yang ada di dalam hadis ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. 17 tahun. Nah, itu mazhab Imam Abu Hanifah. Nah, ada saudara tadi nang 17 bersebadangan, nang 10 bersebadangan. Kampung kita campur di kampung. Nah, amun orang alim, nah kada campur. Sebab rumah badan dia. Nah, 17. Lalu jauh baginda Nabi ulang yang diriwayatkan daripada sahabat Anas. An Anas bin Malik qala amira Bilal ay yashfa'al azana wa yutiral iqamah. Ujar Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, beliau berkata amira Bilal diperintahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Bilal radhiyallahu ayyashfa'al azanat, hendaklah jasidin azan itu genap, wa yutiral iqamah, dan qamat itu ganjil. Di dalam riwayat yang lain yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Zaid, ujar sidin kana azan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaf'an fil azani wal iqamah. Di dalam riwayat yang lain, Rasul sallallahu alaihi wasallam azan itu dua-dua genap, wal iqamah sama genap juga. Nah, jadi dengan dua dalil ini masuk kepada nang genap tadi, masuk kepada mazhab Imam Abu Hanifah nang 17 kalimat. Nang ganjil itu maksudnya apa? Dibaca satu-satu aja. Seperti Imam Syafi'i kita. Nah, masuk daripada Imam Malik satu-satu, masuk juga daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hingga dengan 3 hadis tadi, lalu berbedalah pendapat daripada kalangan ulama tentang bilangan qamat. Ada 10, ada yang 11, ada 17, dan boleh daripada salah satu yang pakai tadi, mana aja yang hendak dipakai. Di sinilah daripada suatu fadilah orang yang belajar akan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu bila membaca hadis Nabi, serasa di dalam hati kita itu Nabi nang langsung melajar kita. Sebab kita mendengar akan sabda Nabi. Nah, kedua keistimewaan belajar hadis ini, banyak kita membaca salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ketiga ada ittiba nang kita umpati, langsung mendengar hadis Nabi, langsung ittibanya itu serasa langsung awal Nabi kita. Maka bila beribadah inilah beribadah, datangnya itu yang banyak sebab banyak mendengar hadis Nabi. Ibadah nang pian gawi itu cepat berasa di dalam hati akan hubungan lawan Nabi itu cepat benar. Kenapa? Sebab mendengar kita akan suruhan Nabi tadi itu. Jadi bila pian qamat apa 11 kalimat tadi, pian mendengar hadis Nabi yang diriwayatkan daripada Abi Mahzurah, yang diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik, yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Zaid, yang mana Nabi ada nang menyuruh 17 kalimat
Nang mana Nabi ada menyuruh qomat itu genap, dan ada juga Nabi menyuruh qomat itu kecil. Nah lalu pas qomat tadi itu Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Asal paham hati itu mantap. Kenapa jadi mantap? Nabi menyuruh kegenangan terbayang di dalam hati lawan Nabi tadi itu. Nah disitulah letaknya kita kedekatan kita lawan Nabi. Zahirnya kita mau ikut disuruh Nabi, batinnya ada hubungan kita dekat lawan Nabi. Ini orang mah istimewa di sisi Nabi. Maka bila sudah dekat lawan Nabi, hati kita itu terbuka untuk masuk ke dalam hadratnya Allah. Zahir kita ini biar masuk ke hadrat Allah Ta'ala itu dengan ibadah. Bila pian tu menggawi ibadah, maka zahir pian, badan pian tu marahnya masuk ke dalam hadrat Allah Ta'ala dengan ibadah. Kalau di dalam batin itu dengan ubudiyah, penghambaan pian kepada Allah Ta'ala. Bila hamba di dalam hati pian penghambaan, itu marahnya masuk ke dalam hadrat Allah Ta'ala. Nah, orangnya disebut hamba bila nang digawinya itu pekerjaannya ibadah, maka hakikat daripada orang yang beribadat itu adalah penghambaan marahnya. Nang maulah kita kawal beribadah tenang lawan nang mahamba akan diri kita itu, sebab adanya iman nang sempurna di dalam hati kita. Sebab iman kita beribadah, nah, sebab ibadah nang sempurna lalu marahnya penghambaan. Ibadah nang sempurna, penghambaan nang sempurna itu disertai dengan adab nang sempurna, yakni ilmu akhlak atau tasawuf. Nah, hasil jadi belajar hadis ini mendengarkan dua-dua dan satu-satu itu menghubungkan kita langsung lawan Rasulullah, dan Rasulullah akan membawa kita ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu nyaman yang beribadah. Nah, itu bila kita belajar ilmu hadis. Hadir wal hadirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, 3 hadis ini aja. Nah, bahwasanya bilangan kalimat iqamat lawan azan itu badain. Sebelum mulut tutup, mungkin ada pertanyaan. Ulangnya Ada apa? Lagi silakan. Ya, ulangnya kan kalimatnya sudah. Banyak di antaranya baca hasbunallah wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 70. Di antaranya lagi puasa 1 Muharram. Di antaranya lagi membaca tadi apa hari ini hari tahun, dan membaca maghrib ini pada awal tahun. Dan lain banyak. Besok ada membaca ayat kursi 360 kali. Ada lagi. Jadi disunahkan kita apabila mendengar azan itu kita menjawab daripada azan tadi, berhenti aja sejenak daripada pekerjaan kita jawab dahulu, sebagaimana azan muazzin tadi mengumandangkan akan kalimat azan. Hatta kita di dalam kamar mandi, jadi kita di dalam kamar mandi tidak mau menjawab. Jadi sudah tentu kita daripada kamar mandi tadi keluar maka jawab.
kalimat azan tadi. Katakanlah. Kecuali kita sholat Jumat. Sholat Jumat itu kan ada azan kedua. Nah, azan kedua. Kan adabnya itu kalau azan kita sunnah mendengarkan itu azan. Sunnah mendengarkan itu azan. Lalu kita berdiam kada sembahyang, ya kan? Nah, ujar para ulama kalau wajib tetamu nang azan sekali itu kan habisnya mengucapkan salam azan itu habis azan langsung aja kalau ada kalimat yang lain langsung alhamdulillah. Maka ujar para ulama azannya tadi kan harusnya sunnah, harusnya kan potongan azan baru kita sholat. Karena ini mendengar khutbah itu wajib di sini dan mendengarkan daripada azan itu sunnah, maka di sini engkau utamakan yang wajib, berarti menggali sampai itu supaya mendengarkan kepada khutbah tadi itu. Nah, yang lebih ulangnya menghendak mendengarkan apa? Hendak potong azan bolehlah boleh. Cuma keadaan hukumnya itu jadi kita kalah perbandingannya dengan kesunahan tadi. Azan sunnah, khutbah wajib. Maka kita hendak menyempurnakan yang sunnah, ketinggalan yang wajib. Nah, maka itu kurang pas di dalam adabnya tadi itu. Allah a'lam. Coba azan subuh bang dulu adalah Khilafiahnya. Ya, ada hadisnya di sini. Di dalam hadis ini ada namanya taswib bil fajr. Ada tambahan itu kan apa? As-salatu khairun minan naum. Karena ada hadisnya tentang tambahan kalimat ketika azan subuh. Ada lagi tanyakan. Kalau ada cukup lah. Nah, kalau ada kita rasakan cukup. Mudah-mudahan Allah a'lam bishawab. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita dan mudah-mudahan kita diberi taufik hidayah oleh Allah untuk terus rajin menuntut ilmu agama dan mengamalkannya, serta mudah-mudahan diwafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Akhirul kalam, ulang minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna allazi yanfa'una wa bi fadlina wa faqih ahdana wa qarabatin lana fi dinina wa ahli kulli unsa wa zakah. Rabbi wafiqna fi umri ma ta'tadi qawlan wa fi'lan karama rizqil kulla halalan da'ima wa akhila atqiya ulama نحظى بالخير ونغفر كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأكرم برضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واسلمنا واغفر واستر أنت كمن ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصاب الغراء. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصيك. وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد